Алтай аймаандағы Хызыл Чазы аалда прай 627 чуртағҷы саналча. Оларның аразында 18 часха читкелік 216 кізі таныхталған. Хайзыларының 67-зі школада ӱгренче, 35-і олған садынзар чӧрче. Аалдағы имҷі прай пу палаларны сынахтағда тударға килісче. Халғанҷы чылда мында фельдшер дее чох полған. Чонның хазиин хости аалдағы имҷі Алевтина Боргоякова сынахтаҷаң. Амды пу аал чӧбінде кискек ағырығларын ипти хыйыс парыбызар ӱчӱн чонға грипптең тоғыр прививка турғызылча. Прививкалар турғысчабыс грипптең. Ӱгретчілерге турғызыл парған, детский садикте олғаннарға. Паза чо, культработниктер, продавецтерге и улуғларға 60 частаң азыра. Ну, потому что оларның хронический ағырығлар, улуғларның аар, гриппті аар переносит, аннаңар. Август айда пеер тоғынарға Тывадаң чиит фельдшер Азима Кужугет килген. Аны пеер «Земский фельдшер» программаҷа тоғынарға алғаннар. Полызығ оңдайлы чиит усха 500 муң салковай кӧрілче. Ол пу аалда хайди даа 5 чыл тоғын саларға кирек полар. Позының чирінде істеніс чолын Азима Кужугет имнег саринаң табырах полызығ пирҷең пӧлікті пастаптыр. Хызыл Чазы аалда улуғ частығ чон асхынах ниместе, имҷінің тоғызы илееде кӧптел парыбысча. Іди удаа учурапчатхан ағырығлар санында чӱрекнең диабет полча. Халғанҷы тустарда ипчілер ағырығлары удаа сығызып пастабыстылар. Пу хорғысты имҷілер сидік чуртазынаң паза хара тас анапчатхан разрезтер хомай тилчеткенінең палғалыстырчалар. Аннаңар мындағ улуғ аалдағы чонға имҷі хайди даа кирек полған. Чон ачых-чарых встречать полғаннар, удурлааннар. Ӧрінчелер, что пос фельдшері полар тоғысты. Краснополеде чуртир. Ну, чиит тоғынар. Опыты пар. Скорый помощьта тоғынған, отделениеде тоғынған. Но ФАП-та, конечно, фельдшерско-акушерский пунктте пастағызы ла тоғынча. Сағамғы туста Алтай аймаандағы прай муниципальный пӱдістерде грипптең тоғыр прививка турғузары парча. Андағ ох чӧрімге Ағбандағы чуртағҷылар хозылчалар. Іди октябрь ай тоозылғанҷа республика кініндегі 77 муң кізее, ол санда 30 муң олғанға прививка турғузылар. Прай ӱгредіг пірігістері, культура паза спорт учреждениелері грипптең тоғыр вакцинацияны иртібізерге тимделер.